Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama VR Pijat. Di video kali ini VR Pijat akan sharing lagi dan akan memberikan tutorial cara pemijatan alternatif mengatasi batuk pada diri kita sendiri ataupun kepada pasien kita, kepada anak kita, istri kita, keluarga kita, maupun kepada teman-teman kita, terutama kepada diri kita sendiri ataupun kepada pasien-pasien kita. Oke teman-teman, bagaimana caranya? Kita simak bersama-sama video ini sampai akhir. Jangan di skip-skip agar kalian tidak salah paham atau tidak salah cara memijatnya, biar batuk cepat sembuh. Oke, sebelum ke videonya ada penjelasan sedikit mengenai batuk yang disebabkan karena adanya polusi udara, polusi air, ataupun polusi-polusi yang lain seperti asap rokok. Oke saudara-saudara, oke teman-teman semuanya, oke guys, yang baru belajar khususnya harus menonton video ini sampai akhir. Yang bagi profesional saya mohon maaf di sini karena saya tidak pernah menggurui panjenengan semua. Di sini hanya sharing-sharing pengalaman, dan bagi pemula silahkan untuk ditiru cara pemijatan ini agar pasien dan diri kita bisa sembuh, bisa teratasi semua penyakit-penyakitnya, terutama di sini sesuai dengan judul dan thumbnailnya bahwa di sini mengatasi batuk yang tidak kunjung sembuh. Oke, langsung kita praktekkan bersama-sama. Kita bisa buka sedikit baju leher kita, leher bajunya. Apa ini namanya? Leher baju kita buka sedikit. Kita ambil minyak lagi seperti yang kemarin, seperti yang saya mana itu? Minyak pelicin kita ambil saja fresh care karena saya paling suka memakai fresh care karena ada hangat-hangatnya sedikit agar fresh kepada diri badan kita. Oke teman-teman, sebelum kita melakukan, kita tekan-tekan sendiri dulu pemanasan bahu kita kanan dan kiri. Kanan dan kiri kita pemanasan dulu. Cara memijat batuk yang tidak kunjung sembuh gara-gara polusi angin ataupun terutama bagi laki-laki pria yang sering melakukan pekerjaan yang berat dengan polusi udara, debu, maupun polusi apapun itu yang masuk pada jangkauan paru-paru. Oke teman-teman, kita panaskan dulu, kita lemaskan dulu otot yang kaku agar hasilnya lebih bermakjos, lebih bagus dan baik. Oke teman-teman, dimanakah kita letak titiknya? Kita tekan saja di bagian tulang bawah, di bagian tulang bawah yang saya lakukan ini. Saya dekatkan dulu ini di sini titik. Yang di sini titiknya. Kalau tidak kunjung sembuh batuknya, kita jangan khawatir dan jangan bimbang. Kita terus tonton video ini bersama-sama sambil belajar, sambil melakukan pergerakan tangan ataupun pemijatan pada dada kita di bawah tulang apa namanya ini. Pokoknya ini tulang. Di bawah sini kita goyang-goyang kanan dan kiri untuk pemijatan diri sendiri. Jika yang kanan seperti yang kemarin saya bilang, jika yang kanan kita menggunakan yang kiri, jika yang kiri kita menggunakan yang kanan. Seperti inilah cara pemijatan biar kuat untuk menekan dan menggosok ataupun mengkerok ataupun memijat
Jika terasa capek, saya sarankan kembali kepada teman-teman dengan trik dan tip pemijatan sendiri kepada orang lain. Kita berdirikan lutut kita dan kita gerakkan seperti ini agar lebih bertenaga ketika kita menekan ataupun memijat. Kanan dan kiri umpamanya seperti ini. Kita goyang-goyang seperti ini secara perlahan-lahan, disesuaikan dengan kemampuan kalian ataupun kondisinya. Memakai jari telunjuk bisa, memakai jempol sambil digenggam seperti ini juga bisa. Tapi awas, jangan kita panjangkan kuku. Kita buang semua kuku-kuku biar tidak membahayakan pada diri kita sendiri ataupun terutama kepada orang yang lain, orang yang kita pijat. Begitu. Kita lemaskan di bagian dada sini sampai ke bawah ke sini. Sampai ke bawah kuting susuh sini. Ya, di bawah sini. Kita lemaskan. Jika ini terasa capek, kita letakkan seperti ini. Kita istirahatkan dulu dan kita ganti pada yang kiri. Begitulah. Oke teman-teman, itu hanya sekedar contoh dan pengalaman saya ketika batuk tidak kunjung sembuh. Dan mudah-mudahan video ini walaupun sedikit tapi mudah-mudahan besar manfaatnya kepada teman-teman semua yang mengalami penyakit batuk yang tak kunjung sembuh. Oke teman-teman, terima kasih sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe.